Don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise. Come on. 'Cause when I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise. 'Cause when I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise, to praise. 'Cause when I see your face, I wish I'd given more away. So don't let me waste a trial. Don't let me miss the chance to praise. So we give you the highest praise. You deserve it all. You deserve it all. We give you the highest praise. 'Cause you deserve it all. You deserve it all. We give you the highest praise. You deserve it all. Yeah, you deserve it all. And we give you the highest praise. 'Cause you deserve it all. You deserve it all. Legliz, bonzour. Se vreman enn gran lazwa azordi, kar nou kone ki un enfant nous est né et un fils nous est donné, selon Esaïe, le chapitre 9. Nou konpran ki an set sezon festiv, lemond, ebien, li dan enn lazwa, pena sortir de la. Me se matin, nou, nou vini, e nou vini avek set zwa ki konple, parski Lesegner inn akord nou so lazwa. Alor, les nou loue e ador nou Bondie ki'nn fer nou sa gran privilez ki li finn akord nou lazwa e nou nepli bizin demer dan ledey. Qui-je pour que le Roi des cieux mo resevwar? Perdu mais trouvé par sa grâce, son amour pour moi, son amour pour moi. Il m'a libéré, ma dette est payée. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Il m'a racheté à la croix, grâce insondable. J'étais esclave du péché, il m'a sauvé. Jésus m'a sauvé, il m'a libéré. Ma dette est payée, je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Et dans sa maison, j'ai trouvé ma place. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Il m'a libéré, ma dette est payée. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Et dans sa maison, j'ai trouvé ma place. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Je suis choisi et affranchi. En toi, je sais qui je suis. Tu es pour moi, pas contre moi. En toi, je sais qui je suis. Je suis choisi et affranchi. En toi, je sais qui je suis. Tu es pour moi, pas contre moi. En toi, je sais qui je suis. Oui, en toi, je sais qui je suis. Oui, en toi, je sais qui je suis. Il m'a libéré, ma dette est payée. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Et dans sa maison, j'ai trouvé ma place. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Il m'a libéré, ma dette est payée. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. Et dans sa maison, j'ai trouvé ma place. Je suis enfant de Dieu, je suis à lui. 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 Il m'a libéré. Je suis à lui. Il m'a libéré. Jésus m'a libéré. Jésus m'a libéré. Oh, il m'a libéré. Il m'a libéré. Ma dette est payée. Je suis enfant de Dieu. Je suis à lui. Et dans sa maison, j'ai trouvé ma place. Je suis enfant de Dieu. Je suis à lui. Je suis à lui. Je suis à lui. Oui, tout à lui. Je suis à lui. Rien qu'à toi, Seigneur. Tout pour toi, Jésus. Je suis à lui. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see the beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days. King of all days, oh, so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created. For love's sake became poor. Hey, so here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am, here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. And I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sin upon that cross. Yeah, I am to say that you're my God, you're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. To me. To me. Oh, Jesus. So wonderful. I'll never know how much it cost to see my sins upon that cross. I'll never know how much it cost to see my sins upon that cross. I'm caught up in your presence. I just wanna sit here at your feet. I'm caught up in this holy moment. I never wanna leave. Oh, I'm not here for blessings. Jesus, you don't owe me anything. And more than anything that you can do, I just want you. And I'm sorry when I've just gone through the motion. I'm sorry when I just sang another song. Take me back to where we started. I open up my heart to you. And I'm sorry when I've come with my agenda. I'm sorry when I forgot that you're enough. Take me back caught up in your presence. And I just wanna sit here at your feet. I'm caught up in this holy moment. No, I never wanna leave. No, no, I'm not here for blessings. And Jesus, you don't owe me anything. And more than anything that you can do, I just want you. And I'm sorry. And when I've just gone through the motions, I'm sorry. When I just sang another song, take me back to where we started. I open up my heart to you. And I'm sorry when I've come with my agenda. I'm sorry when I forgot that you're enough. Take me back to where we started. I open up my heart to you. Only you, Jesus. No one else but you. I just want you and nothing else, and nothing else, nothing else will do. I just want you and nothing else. No, nothing else, nothing else will do. I just want you and nothing else. No, nothing else, nothing else will do. I just want you and nothing else, and nothing else, nothing else will do. And I just want you. Nothing else. is you. All I need is you. All I need is you, Lord. Is you, Lord. All I need is you, is you, Lord. Nothing else will do. All I need is you, Lord. Is you. Nothing else will do. Dan Lik, le sapit 2, o verse 10, kan la bann anz finn aparet a bann berze, laparol de Die dir nou koumsa, mais l'ange leur dit : Ne craignez point, car je vous annonce une bonne nouvelle qui sera pour tout le peuple le sujet d'une grande joie. C'est aujourd'hui, dans la ville de David, il vous est né un sauveur qui est le Christ, le Seigneur. Ce matin, mo ti voudre nou abord enn size. Quel est ce sujet ? Eh bien, c'est concernant la joie. Lazwa ki isi nou trouve, li dir nou, li la, il y a un sujet de grande joie, eh bien, la naissance de Jésus, notre Seigneur et Sauveur. Koman pratike e koman nou kapav zwir de sa privilez de lazwa la? Laparol de Die dir ki le frwi de Lespri, dan Galat 5:22, kouma nou lir ase kouraman, ki le frwi de Lespri, se lamour, e li dir nou, se osi lazwa. E kan nou trouv nou dan sa sezon festiv la, si nou retourn an aryer 2000 an de sela, nou ariv realize ki sa dekre ki lanz finn fer la, e kot la, li dir ki, vwala, ebien, ce sera enn bonn nouvel e li pou tou le pep, le sujet d'une grande joie. Zis nou konpran ki laparol de Die, li kapav vwayaze pandan 2000 an e trouv nou an 2021, e ki sa parol la, li ankor, ebien, ena so reverberasion e li ankor la. E mem lemond, zot rant dan enn sezon de zwa, zot apel li enn sezon festiv. Me mintnan, pou nou, anfan de Die, li extraordiner, parski nou dekouver ki si, ebien, nou, nou aksepte Zezi, ebien, nou ena akse a enn zwa parfet. Li pa selman lazwa, me li enn lazwa parfet. Romains, le chapitre 15, verset 13, li dir nou : Que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi, pour que vous abondiez en espérance par la puissance du Saint-Esprit. Et ranpli de zwa. Zot kone, kan nou esey definir lazwa, nou sirtou met lanfaz lor bann lemosion de zwa. Nou met lanfaz lor seki nou fer kan nou dan lazwa, setadir nou kapav sante, sote, nou kapav, ebien, danse. Sa se bann expresion de lazwa. Me mintnan, les ki nou regard seki Zezi ena pou dir konsernan lazwa. Zezi dir koumsa ki E avan ki nou al lor seki Zezi dir, les nou refer touzour a Romin 15, 13. Nou anvi e nou dezir etann set zwa. Mwa, mo dezir ki mo lexperyans de lazwa, li kontigne krwat. E mo panse ki zot osi parey. E li dir ki set zwa, set esperans, kan lazwa, ebien, li dir, vous remplisse, quand l'espérance vous remplisse, et que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix. Nou trouve ki lazwa e lape, zot an partenarya pou amenn enn kiksoz. Seki zot an partenarya pou elev sa antisipasion de, ebien, Die so bonte e so mizerikord dan nou lavi, e an dot mo, sela li amenn lesperans. Pep de Die, les nou kapav devlop avek sela, ebien, enn pli gran konfians dan Lesegner. E ki nou fer a seki, kan se de soz li prezan, zwa e pe, ki amenn lesperans, li vinn enn stil de vi, kot la, nou touzour pe atann, e nou pe atann touzour de bonn nouvel. E mem lorski de move nouvel li vini, laparol de Die dir nou koumsa, ki an tout sirkonstans, selon Zak, le sapit 1er, ebien, se avek lazwa ki nou fer fas a se soz. Zezi, li finn fer fas a boukou de soz. Li finn fer fas a bann siklonn. E malgre ki li ti san pese. Mo ti a voudre ouver enn parantez e dir ki mem dan nou lavi kretienn, seki nou bizin konpran enn kiksoz. Seki sela ve pa dir kan nou finn ne de nouvo, pa pou ena tanpet, pa pou ena siklonn, pa pou ena bann defi, pa pou ena problem. Tousala, li existe. Letan nou regard Zezi, kouma li fer fas a sa bann sitiasion la, nou trouve ki dan bato, dan enn tanpet, alor, atraver enn tanpet, li finn dormi. Atraver enn lot tanpet, laparol de Die dir nou koumsa, ki li finn dibout e li finn menas li e li finn fer li ter. Atraver lot tanpet, li dir nou koumsa, ki li finn marse e li finn afront li e li finn pas atraver tanpet. Alor, a konbien pli fort rezon, pou ena tanpet, pou ena siklonn, me ena enn kiksoz ki extraordiner. Sa lape dont nou pe parle, sa lazwa dont nou pe parle se matin, inn kapav permet a notre Seigneur pou dormir dan enn bato ki ti pe pas atraver bann siklonn, atraver bann flo de lamer, enn lamer demonte. Gloire à Dieu, ce matin, nou pe ariv konpran, ebien, kouma set zwa, ebien, se kelke soz de pwisan e se nou lafors. Dan Zan, le sapit 15, verse 11, li dir nou enn kiksoz. E Zezi koz lor lazwa. Les nou lir li, mem ki nou finn lir li a plizier fwa, se laparol de Die, e les nou permet sa parol la et inplante dan nou leker, e selon Zak, li dir nou koumsa, kan nou resevwar avek douser set parol e ki nou pa amenn bann rezonnman, nou sinpleman resevwar li, ebien, li pou kapav amenn nou dan, ebien, ladelivrans e li pou kapav sov nou. Mo lir dan Zan le sapit 15. E dan Zan le sapit 15, li dir nou sesi o verse 11. Les nou lir enn tipe avan, nou lir apartir le verse 9. Comme le Père m'a aimé, je vous ai aussi aimés. Demeurez dans mon amour. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Je vous ai dit ces choses, je vous ai dit ces choses dans le verset 11, afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. C'est avec la joie du Seigneur en nous ki nou lazwa li vinn parfet. Et cette joie parfaite, lemond li pa pou kapav experimant li, si ce n'est kan la li resevwar Zezi kom Seigneur et Sauveur, et même avec l'annonce de la venue de notre Seigneur, la parole de Dieu, kouma nou lir, deklare ki, vwala, nou tou, ebien, nou et expoze a cette grande joie, e nou kone ki cette joie li pou tou le peuple. Et ce matin, nou dir, gloire à Dieu, ki chacun de vous, eh bien, vous avez accepté le Seigneur et il vous a accordé sa joie, et sa joie est, notre joie est devenue parfaite. Maintenant, étant donné ki nou lazwa linn vinn parfet, seki li pe dir ki nou pa mank nanye en ce qui concerne cette joie. Tous les caractéristiques de la joie, ebien, li prezan dan chacun de nous. Realiz quelque chose, c'est que la parole de Dieu dir nou koumsa, ki le royaume de Dieu, li pa konsiste an manze e bwar, me le royaume de Dieu, li konsiste an zistis, pe e zwa. Zistis, seki li met nou, ebien, dan seki nou apel enn pozision, enn right standing devan le Seigneur. Me par kont, lape e lazwa, se kelke soz ki nou resanti. Wi, frer, nou resanti. Se pa ki nou viv dan lafwa. Nou viv dan lafwa, mon juste vivra par la foi, pena sortir de la. Me seki mo anvi dir ce matin, se ki cette joie et cette paix, nou osi bizin resanti li. Pena rien de mal, okontrer, si nou pa resanti li, ena kelke soz ki, quelque part, ne va pas bien la. Realize ki lape e lazwa, se kelke soz ki nou resanti. E Zezi dir koumsa ki nou lazwa, akoz linn akord nou so lazwa, nou lazwa finn vinn parfet ou konplet. E nou ranpli de sa. Wi, frer, wi, ser, to ranpli de cette joie parfaite. E kan nou ranpli de cette joie parfaite, nou kapav debout e fer fas a ninport ki kiksoz. E mwa, mo krwar ki se pou sela ki, dan le liv de Jacques, li dir nou koumsa, ebien, ki nou kapav konsider sela enn lazwa dan tou sirkonstans, ki li kapav negatif, pozitif, ebien, ki nou konsider li kom enn zwa konplet. Mintnan, mo ariv konpran ki, kouma nou repete, ki se pa sirkonstans ki dikte sa lazwa ki an nou la. Me se Zezi ki fini dikte li, dan le sans ki li finn akord nou so lazwa, e nou lazwa finn vinn parfet, li pas atraver siklonn, li dormi, li anpe, e nou konpran ki se matin, nou tou, ebien, nou ena sela an nou, e tou sirkonstans pa kapav inflians nou lazwa ki Lesegner finn akord nou. Ena kelke soz ki mo ti voudre, ebien, se matin, mo anvi dir. Kan mo koz lor lazwa, seki nou pou regarde ankor enn tipe pli lwin taler, me ena enn temwagnaz ki vinn dan mo leker. E kan mo pe dir vizavi ninport ki sirkonstans, ebien, se pa sirkonstans ki inflians, ebien, nou lazwa. Me se nou lazwa ki permet nou diboute e fer fas san ki, ebien, ena ni troub, ni tristes ki kapav emerze an nou, me parski lazwa konplet, total, li la. Alor, dan seki mo ena pou rakonte la se matin, dan mo letid de lazwa di Segner, ena kiksoz ki depas mo lantannman. Seki enn om ki finn fer fas a bann persekision o Mozanbik, e kot la, li finn trouv bann dimoun et tie, dekapite, e mem meurtri, finn et pwagnarde. Li finn trouv tou sela, e li resi ariv, ebien, sorti ladan e fwir. E lorski li vini e ki li pe rakont, ebien, tou sa atrosite ki li finn trouve la, mo panse ki, kouma mwa, nou premie reaksion, se sere ki, ebien, nou trouv sa e nou pou dir ki, vreman, se kiksoz ki difisil. E dan sa sitiasion la, kot la, mo panse ki tristes ki, ebien, pe afliz se paster. Vwala ki enn lot paster pran so lame, poz lor li. E kan li pran so lame, li poz lor sa paster la, zot kone ki arive? Li koumans riye e li vinn isterik dan so rir. Li riye e li tonbe e tou dimoun toutotour, ebien, pe regard sa e pe regard sa avek sirpriz, parski li finn fek relat enn zistwar ki amenn, ebien, tristes. Me enn sinp lapriyer e Die batiz li de, ebien, set zwa parfet, mo kapav dir. Se lafason de m'exprimer ce matin. Petet, ebien, parol pena, ebien, meaning, e meaning pena parol, me kouma explike sela? Ki dan enn tel sitiasion, enn sinp imposizion de min avek lapriyer, e set om koumans manifeste lazwa di Segner, e li anba, e li pe roule, li pe riye. Pep de Die, realiz kiksoz se matin. Seki set zwa dont le Segner, ebien, inn akord nou, se enn lazwa extraordiner e ki nou, nou bizin aprann pou kapav bouz ladan e pou ki nou, nou kapav mouvwar dan sela e avanse e pa permet kwakeseswa, ou mem, noumem, parfwa, par nou rezonnman, parski par nou rezonnman, nou esey, ebien, e pa resevwar sela. Pep de Die, ki nou toultan resevwar avek douser laparol ki inplante, e dan sa sitiasion ki mo finn fek mansione la, ebien, Bondie trouv bon pou ki permet lazwa, ebien, emerze, e pou ki set om li vreman sorti dan enn eta de detres, de tristes, e ki seki le Segner ena pou li ki vreman manifeste. Levanzil, se enn levanzil de labonn nouvel. E nou kone kouma nou lir, li pou tou lepep. Me mintnan, kan il s'agit de nou, ki finn resevwar set zwa parfet, li tris ki parfwa ena bann dimoun ki zot inn resevwar li, parski Zezi inn akord li, li finn vinn parfet. Me seki arive, zot pa swazir pou viv ladan. Se matin, mo pe dir, mo pe repet momem, ki lazwa e lape, se, ebien, de lemosion ki nou bizin resanti e ki, kelkepar, malgre ki nou viv par lafwa, me nou kone ki li la, li dan nou lam, dan nou let, e limem vinn, ebien, par bann expresion fizik, nou trouv li. Alor, Les nou desid pou viv ladan. Komodite di rwayom, se lape, lazwa e lazistis. E se matin, fode pa ki, koumadir, nou ranvway a, ebien, enn zour dan leternite, kan nou pou laba, lerla ki nou pou kapav, ebien, exers lazwa. Parey kouma ena dimoun dir, non, lazwa la, li la, frer, me lazwa la, li telman profon. E telman profon ki, koumadir, mem si nou fer, nou al plonze, nou al plonz dan zot leker, li pou mem difisil pou kapav trouv li. Me seki nou pe dir se matin, les ki sa lazwa la, li leve an nou, e les ki nou konpran osi, kouma nou pou trouve biento la, ki li, se lafors di Segner. Zezi, li finn mor pou nou, e li finn mor pou nou deza ena 2000 an de sela. Laparol, li kler. Li dir ki nou, oh, taste and see that the Lord is good. Ki nou goute ki le Seigneur est bon. Wi, nou goute, le goute, se enn sans. E kouma mo pe dir depi le debi, se ki, ebien, lazwa e lape, se de eleman ki, ebien, nou bizin resanti li. E Bondie, li finn fer nou deza vinn parti prenant de lanatir divinn. E nou kone ki nou pa kapav separ, ebien, lanatir divinn ki deza prezan an nou, kouma Pier dir limem dan so epit, ki tou seki kontribie a lavi, ki kontribie a lavi, se lavi de Zezi, se lavi de notre Seigneur, me li deza la. E sa lavi la, li konport osi de lazwa. Zot kone ki lazwa, kan nou pe dir, ena bann expresion ki mo finn mansione, me lazwa, se, an dot mo, si nou kapav donn enn definision, se sere ki lazwa, se anbras, se pran, se sezir, kouma nou dir, labote di Segner. Zezi dir bien klerman dan Zan le sapit 15, ki li dir, li dir koumsa, ki si vous demeurez en moi, si vous demeurez dans ma parole, e kot la nou aksepte lamour ki li finn ena pou nou. E li dir koumsa, li akord nou so lazwa. Les nou regard le psom, ebien, 16, e kot li parl seki ena devan lafas de Die. David, li ti enn kikenn ki ti vreman kapav osi viv dan set zwa. E li ti konsian ki dan laprezans de Die, ebien, ena dabondant zwa. Ena lazwa ki pa kapav et dekri. Set ane, nou koz boukou lor sesi. Nou dir koumsa ki nou bizin vinn enn pep de sa prezans. Nou pa kapav osi, apar ki lazwa di Segner est en nous, cette joie parfaite est là, nou pa kapav et bann dimoun ki demer dan so prezans, kot la ena lazwa e ki nou sorti san ena ankor davantaz de zwa. Vwala seki David dir : « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. » Dans le verset 8 du psaume 16. E li dir : « Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas, aussi mon cœur est dans la joie et mon esprit dans l'allégresse. » Car, li dir koumsa, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Se sa ki ena devan notre Seigneur. Se sa ki ena, ebien, devan, ebien, so tronn. Ena set zwa. E David dir koumsa, ki, ebien, mwa, mo finn fixe mo regar sur le Seigneur. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. E se matin, leski nou tou, nou ankouraze a garde, ebien, sous nos yeux l'Éternel e d'une façon constante et constamment. Kan nou trouv e dan la présence de Dieu, cette joie extraordinaire, nou dir ki, ebien, pa kapav ena bann sirkonstans ki vilenn. Non, non, non. E ena, kouma mo dir, ena tou sort kalite sirkonstans, ena siklonn, ena tanpet, ena tou se soz. Me selman, seki, ebien, fer ladiferans, se ki nou viv dan set zwa e nou permet ki sa lazwa la ki prevalwar e nou ena konstaman le Seigneur sous nos yeux. Ekout sa, li pou fo si mo dir ki lavi, li pa konport li de osi bann sirkonstans difisil, movez, vilenn, e mem, nou kone ki, petet mintnan mem, dan set period festiv, ki ena se parmi nou ki pe fer fas a bann sitiasion. Me, dan tou sa bann sirkonstans ki nou kapav kalifie kom vilenn la, nou bizin kapav permet ki lazwa ki vinn nou kondikter, ki lazwa ki, ebien, permet nou navige atraver tou seki nou ena pou fer fas. E les mwa dir zot ki, kan nou permet ki lazwa, ebien, vinn inpe nou, vinn selwi ki, ebien, permet nou pou avanse. Kan mo pe dir selwi, pa oubliye ki le Sintespri, li an nou e li pou kondwir nou. E les nou dir osi ki le fruit de l'Esprit de Dieu, se amour, zwa. E ki nou kone ki le Seigneur, li pou touzour pe vey lor so parol e lor so promes pou li akonplir li. Nou trouv enn sitiasion dan Nehemi, kot la, laparol de Die dir nou koumsa ki Nehemi pe batir, ebien, lemir. Nehemi inn vini e seki extraordiner, seki lepep pa finn kapav fer pandan konbien dane, Nehemi ariv pou fer li an 52 zour. Les nou lir dan le liv de Nehemi e les nou regard seki arive e kot la nou gagn sa verse inkrwayab ki dir, non, ofet, se enn verse ki krwayab e ki nou resevwar avek douser. Se laparol ki nou resevwar avek douser. Dan le sapit 8, o verse 10, li dir nou sesi. Les nou lir apartir le verse 9. Néhémie, le gouverneur, Esdras, le sacrificateur, et le scribe, et les Lévites qui enseignaient le peuple dirent à tout le peuple : Ce jour est consacré à l'Éternel, votre Dieu. Ne soyez pas dans la désolation et dans les larmes, car tout le peuple pleurait en entendant les paroles de la loi. Souvan, parfwa osi, kan nou tann laparol de Die e ki nou rant dan, ebien, enn leta dam. Kot la, nou kapav ena remor, nou kapav ena, ebien, set tristes an nou. Me se etonan, parski li paret ki seki Nehemi dir zot, Li, koumadir, enn konsign. Li enn nouvo routinn dan lakel zot bizin rantre. E li dir, ils leur dirent : Allez, mangez des viandes grasses et buvez des liqueurs douces, et envoyez des portions à ceux qui n'ont rien de préparé, car ce jour est consacré à notre Seigneur. Ne vous affligez pas, ne vous affligez pas, car la joie de l'Éternel sera votre force. La joie de l'Éternel sera votre force. Zak dir, konsider tou bann sirkonstans kom enn zwa parfet, kom enn lazwa. E Nehemi isi pe dir koumsa, c'est la joie du Seigneur qui est votre force. E an se zour ki Bondie dir, se enn zour ki konsakre, se enn zour ki sin. Nou tou nou kone ki an angle nou dir holy days. E nou, nou dir, ebien, nou al dan vakans, nou al pran vakans. E isi, dan set sitiasion, Bondie pe dir, ebien, se enn zour sin. E dan zour sin, ki laparol de Die dir, li dir, ebien, pran bann viann gras, fer enn fet, pran liker dous, anvway bann porsion à ceux qui n'ont rien de préparé, setadir pas sa lazwa la, pas sa fet la, fer a seki lezot osi kapav fete. Pep de Die, parfwa nou finn konpran ki li vre, lafors, li vinn de lazwa, me lafors, li vinn osi apartir d'autre chose. E nou kone ki kan nou pran lezarm de Die lor nou, e ainsi de suite. Me nou pe konsantre lor lazwa se matin. E nou pe dir ki la joie du Seigneur, c'est notre force. E kan nou dan lazwa, ena bann kiksoz ki nou fer. Mo rapel mwa de, ebien, le psaume 23, ki dir ki nou tou anfas de nou lennmi, Bondie, li prepar enn latab, li met, ebien, manze, li met bwar lor la, e nou kone ki li vers d'huile sur notre tête et notre coupe déborde. Regarde la façon ki le Seigneur li dir au peuple d'opérer. Eski an se tan, ebien, festif, eski nou pa bizin retourn a seki Bondie dir e ki kot la nou konpran ki nou lafors, nou bizin realize ki nou lafors, li vinn, ebien, de la joie du Seigneur. Et la joie du Seigneur, gloire à Dieu, pour nous, dans le Nouveau Testament, est parfaite. Seki, ebien, Kris inn akord nou so lazwa e nou lazwa finn vinn parfet. Nou pa kapav, les mo dir sesi, nou pa kapav et for san lazwa. Parski lafors isi, li et mezire par lazwa ki, ebien, bann mezir de zwa ki an nou, li osi amenn lafors. Se seki, ebien, Nehemi pe explike. E mo krwar, si se ne dan Proverb ou ayer, me dan Labib, kot la, li dir nou koumsa ki lazwa, li enn medikaman. Lazwa, li enn medsinn pou nou. E nou konpran osi ki Zezi mem, li ti motive par lazwa pou al a lakrwa. E Ebre dir nou koumsa, en vue de la joie qui lui était réservée. Ebien, lazwa ti vinn enn motivasion pou li kapav afront lakrwa. Les se matin ki nou dir sesi. Les ki nou dir ki, ebien, lazwa, si li pa ti a nou porte, ebien, Bondie pa ti pou dir li atraver so parol. E isi, seki extraordiner, koumsi dire, e an etablisan set fet, seki lazwa, li finn et planifie. Waw! Petet mo pa kapav konpran, ebien, tou set aspe, tou set definision. Me atraver de Nehemi, Bondie dir koumsa, ebien, demin, ou, ebien, sa zour de fet la, ebien, lazwa pou la. Setadir, planifie lazwa. Waw! Nou kapav planifie lazwa. Me nou pa pou etann lor la se matin, me les mo dir pou termine. Seki Bondie dezir ki nou ena sa mezir de zwa. Me nou pe trouve selon Zan ki se pa enn mezir, se enn lazwa parfet. E ki mem lazwa konsernan Nehemi, le chapitre 8, verset 10, ki sa mezir, si nou kapav, ebien, definir li ainsi, sa mezir de zwa ki Bondie, ebien, ti'nn dir pou promet bann la la, seki sa mezir de zwa la, li ti aksesib. E kouma li ti aksesib? Seki fete e parski, ebien, Bondie inn dekret li ainsi. Pep de Die, nou pa oubliye ki dan lepit de Zan, li dir nou koumsa, ke, ebien, tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps, li prospere kom prospère l'état de votre âme, l'état de votre âme. E mo krwar se matin ki les set zwa ki enn komodite profon dan, ebien, le rwayom, li vinn osi enn expresion de nou lafwa. Les nou donn, ebien, Bondie, kouma li dir dan Tesalonisien, soyez toujours joyeux. E li dir nou koumsa, e ki nou rann gras an tou tan, ki nou priye. Ebien, mo panse ke se matin, pep de Die, mo atann ki seki nou finn dekouver atraver set zwa, li kapav la, nou aksed li, nou manifeste li, nou viv li, e ki nou kapav exprim nou lafwa par lazwa. Nou lafwa, li pa sinpleman et exprime par, kouma nou dir, parfwa nou dir koumsa, lareliziozite sa. Kan ena tristes, e vreman enn kikenn ki, mo bien dir, li relizie, me pa neseserman ki li pe exprim, ebien, so lafwa, parski lafwa, li et exprime par kwa? Par osi lazwa. Ki Lesegner li beni tout un chacun e ki set zwa parfet an nou permet nou pou navige mem dan set sezon festiv e ki, si lemond finn kapav resevwar apartir de set parol de lanz 2000 ans de cela, nou, nou resevwar laparol de Zezi. Die beni sakenn de nou e ki nou tou nou kapav zwir dan Lesegner. Amen. Nou kone ki dan set period festiv, il s'agit de beaucoup de donner. E nou experimant li, hein. Il y a plus de joie à donner. E mwa, mo krwar ki les nou sezir lokazion e ki les nou done, e les ki nou kapav amenn nou ladim, nou lofrand. Ekoute, amenn nou ladim, nou lofrand, nou kapav pe dir li tou le dimans. Me nou fer li avek zwa, san kontrint, parski se nou stil de vi. Nou stil de vi dan lerwayom, se done. E les nou et beni par laswit. Nou ena touzour nou de kont ki nou kapav kredite. Lesegner, so lagras, so lape e sirtou so lazwa avek nou. Amen.